Hello friends rok, good morning jotono no. Lamsogo haino hai norokno ani YouTube channel o. Tabuk khe phungni koita tamjak? Puto 6:48 tamjak. Tini ang 5ta o bachakha. Dal songkha. Dal simi ya, gangla bwtwi songkha, mai songkha. Norokno kisa aram khe torna hwnwi. Norokni banta ang mamung rok song pai bai khe, norok tabuk achuk kheno mai bai chai mankha. मेरा बड़ी बहन है ये। Tini khe chwng cha rok nung lai ya, direct mai cha sinai. Kati, kati rw bwsano kati phu chwng, bo bai kati. Bo bwskango phaimani. Nara kasa de abo. Hello hindi. Mama. Daya. Hello friends rok hindi. How are you? Good morning hindi jotono. Tamsa na? Mogodam hindi. Mogodam chao na? Makatang. Tini khe bai song phainai. Ni, bai phainai. Hwnkhe tini khe ani chwrai rok bo nogo phainai, hwnkhe abagwi ang tini dati no bachai mamui rok songpaikha. Hwnkhe tai swrapsani pore hwnkhe ang borokno nahana thangsinai. Kati, kati, kati rwdi haikhe. Hamjak mang se. Amtwi samna ang bai ta hai. Oro wngya, ang bo sogwi. Tamo jani kok salaikha. Chini rok khe sob somoi bazar hai, ekdom bazar. Mai chai tongo tabuk bo. Eh, mai chadi. Ang? Mama, kati. Mai bo chao, mogodam chao. Kati. Da. O mogodam kaisa sogwi nalaima tamo segwi chalaikha, kunu saimaliya buma bwsa. Ta hinani. Blogger, my mother-in-law is blogger now. Ano khaksa charwdi. Bujikha. Hello. Excuse me. Good morning, hwngari. Eh, ama. Do good morning hwngari kisa bongno. Good morning, good morning. Subscribe khe. Welcome ni. Welcome. Lebu chana naio. Mayo. Khwibo, khwiya. Kwtwi si. Khwiyo. Khwiya nini. Tatai chao nwng tatai. Mayo. Chari ta sia. Am ne. Khwiya. Khwiya. Chari. Khwiya. Tamo khe naisik abo. Miya ri swngmani video khaise maliya ang. Adino thaguni para thangwi phaiwi video khai agwi ri swngna time maliya. Norok to ani video nugwi mankha na chwng bwswk khe watwi manjakma phaikha. Khe miya khe swngkha, miya bo jora maliya video rok khainani ekdom time short ni bagwi swngwi paikha miya no Riyang. Ang bwthai kwrwi se swngo, next time se ang bwthai gwnang tak sina, omo bwthai kwrwi swngmani ta. Ari ba, wow, hwndi. Tongla. Hai khaidi, hai khaidi. Mwah. Khaidi. Yang naisingla. Mwah, khaidi. No sum mokol se nukliya na bo. Hello. Hello. Madam. Madam. How are you? How are you? Tamo bo, tam thubo bo. Badam, badam. Om tamo. Badam. Tamo bo. Ani mic ni boi painai khe kola kola kola. Naisidi ani mic omo use se khaijak ang. Ang omo bisi use se khaya. Hello, madam. Ari ba. Ari ba. Hoi. Oma. A bokhorok thubi re. Wow. Wow. Oro se thubdi, oro, oro, oro thubi rwdi, oro. Mokolo se thubi rwdi. Mokolo thubi rwdi. Maliya. Haikhe se thubi rwpho bo ano naisik. Wow. Guys, wow. Wow ni. Nwng thubdi. Tini ni bagwi hindi. Do. Tini ni bagwi. Tini bagwi. Aswkno. Aswkno. Friends rok. Friends rok. Khwna. Khwna. Taisa. Taisa. New. New. Video. Video. Bai. Bai. Malainai. Malainai, tabuk. So. So. Tata, bye bye. Tata, bye bye. See you tomorrow. Tomorrow, bye. See. See. You. You. Tomorrow. Tomorrow. Mwah, rwdi bongno. Mwah. Tata, bye bye. Bye bye, tata.